Nyob zoo na, sawv ntxov peb tsis muaj dab tsi noj thaum sawv ntxov no yog peb los noj txiv. Cov no lawv hu ua txiv avocado, peb kuj hu raws lawv qab yom. Peb kuj tsis paub hais tias cov no peb Hmoob yog hu txiv dab tsi no na. Tej zaum yog txiv qab rog rau qhov tias cov txiv no qab rog kawg nkaus li. Mas tus yuav nyiam rau pem thaj los kuj rau pem thaj rau tau ib yam na. Ho tus yuav cia li noj li no xwb los yeej noj tau ib yam nkaus. Tiam sis kuv ho tsis nyiam noj rau pem thaj ces kuv ho rau cov no yom, peb rau sugar no yom. Rau Meskas lawv tias no sugar, yog lawv cov nyiam nyiam noj sugar lawv kuj rau sugar rau thiab. Peb kuj xam maj coj mus ua, peb coj pem ua juice los yog coj mus ua dej haus yom, zoo nkaus li peb nyob nyob tim teb chaws Nplog mas peb muaj ua nab paj avocado. Cov no kuj ua rau yus muaj xu qhov phaj zoo na, cov no na muaj vitamin zoo. Yog peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws peb ho muaj ua kam nyob leej twg nyob rau tej thaj chaw txias txias no los ho cog thiab, cog thiab es kom ho tau cov txiv no coj los noj coj los muag ua xiam qhab xuam tuas hauv yus cuab yim neej kuj tau ib yam na yom. Ntawd peb los noj ua ke seb qab mus cas na. No mas qab tshaj plaws na cov no na. Koj maj mam daus kiag ib qho zuj zus los no, nyob ntawm koj na no. Qab rog tshaj plaws, cov no qab rog tshaj. Yog koj tsis, nws muaj ntsis tsw mos tsawv tsawv tab sis thaum xub tej koj tsis tshua nyiam tab sis koj noj noj mus koj nyiam kawg na. Noj noj mus koj nyiam thiab qab kawg. No kiag peb daus kiag cov nyiam rau pem thaj los kuj rau kiag pem thaj rau hauv no noj. Ntxuag kom qab zib liaj thiab. Koj yuav muab ua nab paj koj muab kaus kiag tso ua nab paj haus dej haus yom, kuj muaj ib qho zoo rau peb thiab. Peb neeg nyob ces qhov kav noj kev haus yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na, noj rau yus lub cev ntaj ntsug. Zoo nkaus li yog koj noj tej yam zoo rau koj lub cev ntaj ntsug ces yus kuj yuav muaj xu qhov phaj zoo thiab, tab sis yog koj noj tej yam tsis zoo rau yus ces ua mob ua nkeeg rau yus thiab. Mas yog li hov peb yuav tsum tau xaiv zaub mov noj thiab na yom. This is avocado no. This is the Philippines. Maybe we can bring the seed. We have a plan to bring the seed to Laos na. No yog qab tshaj plaws, no yam diav. Qab kawg nkaus li. Noj lawm hnub no ze los peb cov kwv tij no peb cog peb mam li los noj ua ke na. Hnub no twb dua yuav tas thiab, tsis muaj thiab, no tsis tshua zoo nkauj. Smile. Finish it already, you come late, man. Sorry, man. This is your last. What's that for? Just make them. This guy. Healthy food, right? No, a while ago I was clean and I get one. How many? How many you get it? Only two. And then Mister Navarro, yeah, you get it. He said you get it? Yeah. Yeah, because that is our pastor plant it. Oh. So you can get it. This guy, yeah. You get only two, right? Next time we will get more. Look warm, man. Hey. Qab kawg nkaus. No no mas qab kawg tiag. Kwv tij sawv daws na. Oh, Ajay, if you need wake up, can you watch for me? Tas lawm. No. Just 35 minutes, yeah. No. Okay, I take it as a yes. Li no na, lwm zaus peb mam li rov qab los sib ntsib dua. Peb yuav mus show nej noj lwm yam.